Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúva hína. Aguerúma ñandéve ñane programami, pene programa enterovete apenduséva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuérape. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez ha Pastor Sergio ndivéi, oñondivéi na'ãme romombóma pende ape ári peteĩ abrazo rompe espalda ha péicha Ka'ay ha Torá edición número 699, 699 Ka'ay ha Torá. Segunda de Corintios capítulo 6, verso 9 tenonde otyrãmíva hína ryke'y mañamietemína ñañepysãnga'íntema pe umbral del número 700 rejahopytypotaite. Ijypyetépe mañaime el Todopoderoso permitírõ ñandéve jahopytýta edición número 700 ryke'y maimína hína. Mba'éichapa, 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 más 595 985 162 975 oĩete veráma pende pópe hína, pende celular-pe ikatúma pembo'u pene mensajitomi, ñaime YouTube-pe, ñaime WhatsApp-pe, ñaime Telegram-pe, ñaime Messenger-pe, ñaime Facebook-pe, Emilio Vázquez-pe moĩ ha japeikéma Facebook-pe, Ka'ay ha Torá YouTube-pe, nde, maro kóma che número WhatsApp-pegua. Ra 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 Radio Guasa rupive Ka'ay ha Torá ha'etéma hína. Ha pépe Telegram-pe katu ñane angirũ Robadín, héẽ, mba'eichaite Alejo omba'apo hína che oity hese, héẽ, omosarambi hína upépe mensaje Ka'ay ha Torá. Ha péicha néi umi tapichakuéra ápe oĩ ojeruréva permiso he'i ikatúpa a ikatúpa amo ambohasa grupo-pe tu programa Ka'ay ha Torá. Bueno, excelente. No hay problema. Péicha che gusta'íma oĩhína. Bueno, oĩetéma. Jahechami ñaime Segunda de Corintios veo. Ha'etéma oĩna. No, ha'énte oĩna kuri ápe peteĩ comentario que jahechami de punta a punta py la al fin y al cabo he'i de punta a punta entonces la Biblia contiene la Torah si vamos en el buen sentido del significado. Pero a nosotros nos enseñaron que eso era solo de los judíos. Ahora vamos entendiendo qué es lo que está pasando. Bueno, ¿qué es lo que está pasando? Ya pilla ya. De punta a punta, sí. En el buen sentido del significado, cierto, cierto, cierto. Porque Torá no es solamente ley. Pango dice instrucciones. A las instrucciones vengo oĩma upépe ijapaitéma. Consejo, palabra profética, mandamiento, ordenanza, estatuto, el Mesías ombo'eakue, ojapoakue parábola, profecía, todos son Torah, todos son instrucciones. Peteĩ combo oĩ es cierto, porque nde ere Torah, alguno oñemondýi ha imo'ã léinte. No, oreko uno, ha entonces nde eanalizárõ upéva, sí, si vos agarrás el Nuevo Testamento encontrás Torah, bebé topa, instrucciones, mandamientos que todavía están vigentes, jatopa upépe enseñanza, parábolas relacionado al reino, comparaciones ñande ayuda ikatu hag̃uáicha jarekove comunión con las cosas espirituales, y todos son, esos son Torah. Voy a abrir el libro profético, y habló el Todopoderoso por boca del profeta fulano y bla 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 bla. Bueno, mba'e upéva. Instrucciones del Padre, exactamente. Mba'e entonces, Torah. Ya, otra vez salimos. Entonces sí, podemos decir en ese sentido de que desde el Génesis al Apocalipsis, sí, la Biblia está, contiene Torah. Con instrucciones. Así. Aunque algunos no aceptáis, vea, porque no entende porã ñande kuri pe ipochy voi kuri pe verdad y justicia, ja'e kuri tiene que ver con cumplir o no cumplir mandamiento. Pero resulta ser que los grupos nuevos, 60 grupos como no, algunos grupos nuevos ve ipyahu hikuái ha no entendéi vea. Famoso salvo por gracia y no no japói mba'eve de mandamiento, entonces ellos no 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 ndojupytyiete hesekuéra péa ko ha'ekuéra oaparta. Ellos apartan, bueno, uno dice no, Antiguo Testamento, Malaquía para atrás, no. De Mateo adelante sí, pero sin embargo, Ijapóva hendivekuéra la trabajo, ijapóva hendivekuéra la estudio, le demostramos. Jahechaka chupekuéra aja la Mateo-pe mba'éichapa oĩ la mandamiento vigente ñandéve g̃uarã inclusive. Otra vez se habla del, del no, de, de los 10 mandamientos. Es un mandamiento universal, no solamente para los judíos. Y le mostramos que las leyes morales de Levítico 18, en Levítico, tal cual he'i Levítico no hína. Pero upépe he'i aníke después nembo'epaite la sexualmente mba'épa la pecado. Peleemína. Kuimba'e kuimba'e ni no, kuña kuña ni no. Entonces umíango oĩ vigente umi ley, hermano. Entonces, alguno opyta, mba'éta entonces lo oiko, o sea, porque para alguno todavía es péa ko enseñanza ñande jajapóva, ñandéko disco rayado maya. Entonces cuando hablamos de verdad y justicia pe viernes guarépe, para algunos grupos ohendúkuri ha mba'e mba'éiko la moõ piko ápe ñandéko ñeĩ por gracia ko ndaha'éi por mandamiento pe amóa ya, entonces se le aclaró a algunos. Oĩ peteĩ no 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 esta congregación esto no aceptan lo. Ndoikuaaséi mba'eve chupe. Ha aporandu porã jepe chupe la iliderkuérape ha'ekuéra ngo oreko mandamiento he'i. Solamente que cambiado está 10 mandamientos de su iglesia. Pero acá no. Ha'ekuéra he'i que no. Judaizante ñande. Pero bueno, qué bárbaro. Ah, ma, y, y, y tienen libro, ellos tienen libro de catequesis, tienen biblio de, bib, libro de doctrinas. Ah, upépe hetaiterei mandamiento oĩ de, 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 los, de los obispos, de, de los concilios y demás. Ha upéva oacepta, pero nde embohese chupe la mandamiento oĩva vigente ko Nuevo Testamento de la Biblia, 32 versículo areko pemegui. Noikuaaséi mba'e, mba'e, no, no, no interesái chupe. Mba'éicha upéva. Y es bíblico, no es torcido, che papá. 32 mandamientos de la ley de Moisés en el Nuevo Testamento. Ambohasa chupe. Algunos ya saben esto. En algunos grupos. Bueno. Entonces, algunos aceptan, otros he'i no. No, no, no. A ver, tergiversar la palabra, es cambiar, es transformar, este es otra ley. No, pues sin embargo, Pablo, ley de Moisés he'i en parte. Ha he'i chénte ndaje a amoĩ Pablo jurúpe que él hablaba de la ley de Moisés. Socorro, o sea. Ha 32 versículos, o sea, inventáta che papá. Donde demuestra claramente que la, la, la palabra de verdad y la justicia tiene que ver con cumplir o no cumplir mandamientos. No, iñarõ algunos, no. Y se respeta, se respeta la, las decisiones. Chéngo naiméi voi akonvense hag̃ua mavavépe ni aobliga hag̃ua mavavépe. Péro ame'ẽta pe versículo bíblico avatia'ỹicha ha peẽ peikuaáta mba'épe pejapo chugui. Lastimosamente algunos he'i nde no, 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 péva ndaha'éi, no, ha'e ojagarra ha'éiva la pehendu mba'éicha. Oexplica jey ha'e ha ojapi otro lado, osea. O ojehekyiségui la ovalidase ha'ekuéra la idoctrina. Ha mba'épi okota la ja'e bueno ojavy ndaha'éi upéicha ha'e. Jekiokángo entonces ha'e. Encima se, o sea, lo que se, lo que dice que son la, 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 la tienen el magisterio de la verdad de la palabra. O sea que ha'ekuéra odictamina ñande, ha'ekuéra ñanembo'e ndaha'éi ñande chupekuéra. Un poco de soberbia ya. Pero bueno, son cosas de cada. A veces cada comentario, a veces jajapo uno ijarra voi ha ha te oigo ha'e mínte rorekóva la verdad ha la che tuichaitei voi ajavy. Pero achakana arekóna, a ver, 32 versículos de, de, en el Nuevo Testamento de que hay mandamiento de Moisés vigente para nosotros los gentiles. Moõmi oĩ mba'e ijapopáta, opyta en silencio en algunos grupos. Y otro que se hubo un poco de debate, opiniones entre aikuaa che peri entre ha'ekuéra los los hermanos ojapo jeýti igrupo'i upépe ha oguyryry upépe pero no ndaikatúi orrefuta avei. Jefiltrapáko la cosa, hermano. Y otro como este que no, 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 no oikuaaséi mba'eve. Pero sin embargo, ha'ekuéra ojerregi por leyes, por doctrinas, por canon, por qué sé yo. Eh, sí, tienen un libro, Doctrina de la Iglesia Católica tienen. Ha mañana la upéva estudiárõ. Aiterei doctrina oĩve ndojupytýi la escritura-re, pero bueno. Cuando vos le hablas de mandamiento de la ley de Moisés que están vigentes, oh. Ha mba'éiko la pene diez mandamientos? Cambiado, pero el resto, ¿de dónde salió? Péva la tema. Bueno, jajeha. Jaike ñane rontendese g̃uarãnte oĩva, nontendemo'ãi difícil. Libertad de pensamiento jareko y de culto. Como desconocido pero bien conocidos, como moribundo, mas he aquí vivimos, como castigado, mas no muerto. Mba'éiko oiko nda'eiete la ñandéicha la eh? Cualquier persecución hija ñande socorro ha ko'ág̃a mira che mba'éicha Pablo siendo apóstol lo que le tocó a ellos. Como entristecido, mas siempre gozoso, como pobre, mas enriquecido, enriqueciendo a muchos, como no teniendo nada, mas poseyendo todo. Sí, se refiere a las verdades reveladas que tenían y la capacidad de bendición que tenían. Así. No tengo plata ni oro, pero lo que tengo en el nombre del Mesías. Okuera lo oĩrã mbovy millón vale umi. Ha nde maña hesekuéra la ipinta lo mitã oñembohory hese. Eh, aína ko'ã. Oh, la pinta con lo de menos. O sea, tener la presencia, estar en comunión con el Padre. Quizás no llegue como ahí, no llegue como ahí la auto de lujo, ñande traje vera ipa, ñande no. Sencillito mi, pero donde he orado y con milagro. Sencillito mi, pero donde abrir la Biblia, explicar, sacarlo y estar en la verdad, o a falsa doctrina. Oñe mañana de reje, ahí sí ya, ya me mira. Péicha py lo mitã. Ha Pablo umíva mba'e oje'e. Él está hablando de lo que realmente vivían. Mañamína hína mba'éicha ojedescribí hikuái. No como muchos superapóstoles de estos tiempos, o sea. Miles de millones ombyaty mega iglesia pe amóa. Bueno, otra cosa jey, más jeikéta upéva ya. Eh, sí, porque siempre, sí, eso no quiere decir que no, anilla, Pablo está haciendo una analogía. Pues, y como entristecido, más siempre gozoso. Es decir, he'ía, que nosotros no tenemos que entristecernos, o cómo se entiende esto, no. Aunque haya tristeza, no duramos, hay mucho tiempo, porque de alguna forma ojýta nde la gozo. Ha péi Pablo umía jepe ohasárõ tristeza, ha'ekuéra la opredikárõ hína ndohechakamo'ãi, ndohomo'ãi oñembyasy hasẽ upépe hína antes. Ese no es el objetivo. Ese pues el tema que muy veces a lo mejor che ahasa problema, dificultades. Pues che la apredikárõ peẽ ndapepillái upéva. Ah, las pintas, aipo oiméne oiko porãite, horyetéiko, igozosoitéiko, bueno, ha péagui, de eso está hablando Pablo. No está diciendo que no podemos luego pasar, o si pasamos tristeza, ani que ne ani, no, somos humanos, che papá. Me imagino Pablo habrá llorado también varias veces. Se sintió solo también, veces japa, che japángo fulano, sultano, fulano, ejumína, erúna che, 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 che manto, erumína che, che libro. No. Hay que ir a lo profundo, ani la jeja'arati versículo allá. No, a ver, ñande había sido, ñande, ñande, ñande entristece, ñande, ahí, pe. Bueno, nuestra boca se ha abierto a vosotros, oh Corintios, nuestro corazón se ha ensanchado. A ver, y si tenés alguna transliteración del versículo 11. Al parecer es un llamado de atención de Pablo como que no le aceptan. Y nuestra boca se ha abierto a vosotros, oh, nuestro corazón se ha ensanchado. 12b, y no estáis estrecho en nosotros. Sí, desde el 12 ya podemos entender eso. No estáis estrecho en nosotros, pero si sois estrecho en vuestra propia razón, pues para corresponder del mismo modo como a hijo hablo, ensanchaos también vosotros. Al 13 sí ya se entiende. Del 11 al 13, sí, probablemente ndaha'éi la orrecibipa porãse a Pablo umi ave hikuái. ¿Por qué? Por lo que por ya, ya leéma, mboýpa oĩ oho oraha falsa doctrina, oñe'ẽ Pablo-re, pe amóa, péicha kóicha. Ehecháma Pablo umía ndahe'íri la ipinta porãiterei voi ahí. Héẽ. Nde bárbaro. Ndaha'emo'ãi oguejýta hína un camello 4x4 y oplimplimpa hína oro imba'e la icamello montura de adornado imba'e hína. Yvýipi, ao de gastaditomi. Entonces, y a lo mejor hay otra cosa también que ikyhyjelénto oĩ Pablo oike porque oĩ alguna cosa noĩporãi upépe ha Pablo he'i oĩ kuri chupe aha hora upépe. Ko'ápe por carta peje cherehe hína che mbareteha poha'arõna. Alguno atu he'i cherehe hína no ndajapomo'ãi ko mba'eve ko carta guiénte la che valetei hína. Pues peha'arõmíntekena taĩ upépe ahí. Otro, ese puede ser otro motivo también por el cual medio que oĩ peteĩ eju ani eju rorrecibi ndorrecibimo'ãi Pablo upépe hína. Cierto? Está bien el comentario, hermano, de 11 al 13 puede tener que leer eso. Pe más o menos ñantendevemiéma la mba'épa la mba'épa la oikóva hína. Abrir el corazón, recibir con amor y dar todo, todo de sí, en conocimiento y en lo que esté al alcance para hacer sentir bien al otro. Abrir el corazón he'ise ra'e. 6, 11 vio. Nuestro corazón se ha ensanchado, se ha abierto. Que entonces abrir el corazón en el, en el mba'éicha tio ja'éta hína pe término hebreo-pe, entonces iprofundo oĩra, recibir con amor y dar todo de sí, en conocimiento y en lo que esté al alcance para hacer sentir bien al otro. Ha Pablo upéva la he'iva chupekuéra hína letra literato. Peabrimína peẽ la pene korasõ ha oremoñesenti porã ore roabrita la ore korasõ ha ñañesenti porã. Es un vínculo de amor y de unidad, de hermandad, fraternidad. Hína péa la objetivo. También que se puede sacar de ese de esos versículos. Irricoitei umi umi tres versículos. Nuestra boca se ha abierto. O sea, les hablamos con sinceridad, franqueza. Nos no, no nos expresamos con sinceridad, he'ise ayuda. Nuestra boca se ha abierto. Guatamína hína ko'ã ndepillái mba'e mba'e Pablo la he'ise upépe. Entonces lo que él está diciendo, entonces pe abrína pene corazón ha peme'ẽ ore oremoñesenti porã, ore roabríta ore corazón, rome'ẽta en cuanto al conocimiento, ore rorekóva la riqueza espiritual roñuhẽta peẽme g̃uarã ha jaiko porã. Ha la ore juru ojeabri he'ise hína roñe'ẽta peẽme añetetegua, añeteháicha, ndoporahamo'ãi peẽme falsa doctrina, ndorohomo'ãi ñembotavy reheve, adulo reheve, sino con sinceridad. Les hemos abierto el corazón de par en par, tienen en mi corazón un lugar amplio. Guatamína. En cambio ustedes nos dan mucha cabida, no nos dan mucha cabida en vuestro corazón. Guatamína cha. Aína, pe, pe, abrimína ore la pene corazón, ore peme'ẽmína, ore moñesenti porã, anína peẽ la a medio ínte o media puerta ínte pe abrí ore hína la oportunidad rog̃uahẽ hag̃ua. Añete ipuku pe pukúpe jaabri hína la ojemangeáta roguáicha tormenta oĩ hína michĩmi lo oĩta oabri la hokẽ ombojuruvimi ha oñembohevi puku puku chupe porque qué bárbaro. Ha péicha lénto hína ahí los corintios con Pablo, pero he'i chupe Pablo, no, no, no. Ñañeha'ãna ja ñañesinceráta upéva. Bendicionrã upéva hína. Ha péva hermano la iñimportante ñande la ya pensá que si hay que confrontar cosas que no está bien entre hermanos, es con madurez jajapo. Ha con el amor del Padre y con mucha oración y sabiduría guiado por el Espíritu. Ikatu hag̃uáicha oĩ jekupyty ha ñerreconoce, oñehumilla ha la jafalla, jafalla ha jajure perdón, jajure perdón ha borrón y cuenta nueva ha toguata porã ñane congregación. Ani la ñamo'ã mo'ã la cosa ha la kyhyje kyhyjépe jaiko ojuehegui, cháke oúta, oúta hermano, che ndahamo'ãi, ohóta fulano ndahamo'ãi, porque no ñeconfrontaséi. Oĩ la división la congregación upéicha. No, upéva che no ndahamo'ãi jepe amaicha ohóta hermano hína. Falla'i voi kuri hendie, ha'e atu chendie ni ndahechasei voi la hóga ahí, mba'éiko hermano porã cho. No, ñañesincerána che papá. El Mesías habló de esto. Ehóta ejapo la ne ofrenda, nde, embojymi pe ne ofrenda lega. Ehomi eñemongetámo ne hermano nde efalla akuéndi. Nde efalla akuéndi. Nde'íri pe ofalla akue nendiéndi. Ha ejapo hendie las paces péipe peñepresenta la pene ofrenda, o sea, peñepresenta che rovake. Porque la tova mokõipe omeo. El Mesías enseñó eso. Peheja la pene ofrenda. Peho pejapo la jikupyty la pefa, o, o, o pefalla akuéndi ha avei peñemboja delante de la presencia. Mba'etekóiko ñaĩ upe ave che. Mba'etekóiko ñaime upe ave. Bueno. Eh, otro. Amañami, a ver, esa es la, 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 la parte transliterada. Al 12 pe ella ya comentaba. Mba'e jeýma ave hína, matrimonio jeýma he'i. Mba'épa oĩ la matrimonio hína? Eh, bueno. Ah, sí, sí, sí. Ese en cuanto a yugo desigual. Eh, no, pero hermano, pero se aplica pama que pero ñande jajapopáma ko aclaración amoite Primera de Corintios capítulo 5 vajeike 1, 2, 3 audio de matrimonio. Upépe che aexplicáma peẽme la nde nde reguerovia ha la ne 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 irũ ndoroviái. Entonces, eh, en eso acá Pablo no te está diciendo inmediatamente que ereheja chupe porque es yugo desigual. O sea, la, la, la diferencia de fe no es motivo de divorcio, mano. Pablo no está diciendo eso. Ahora, estás de soltero. De soltero. Ha rehekáta la ne rembirekorã. Enovína la eh, ojeroviáre, ani la heko mundo peguáre, porque upéva no, pépe la, pépe ñañepyrũ vaíma oĩ. Porque aemendáta upévare ha nde ejaposéta la cosa para el Todopoderoso ha no, problema meméta nde. Ndéko upéva esolucionáma va'erã emenda mboguépe pende ya no hay caso. Ahora, los que están en yugo desigual es que después de casado ya, oye, imposible, mba'e. Acá Pablo no está diciendo, no es mba'e de de la el Mesías ha guardarse algunos mandamientos vigentes, ha, sí, sí, sí. Nembireko, no, che rembireko no, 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 ndoikuaaséi mba'e, no, pues eso no ejopoi. No, eso que está diciendo Pablo. No unai en yugo desigual, ani remendáti ikatu. Nde'íri nde que no estés en comunión o no estés unido emenda rire jepe, nde, no, no, acá no hay un, acá no hay que emendáma kuri ha ko'ág̃a ejopoĩva porque la ne irũ ndoroviái, no. Habíamos explicado eso. Nde rekonsentíramo revivi la ne irũndi ha'e ndoroviáirõ pe ovivise nendie, ndorekói la misma fe la nde erekóva, bueno, upéva ndaha'éi motivo de divorcio jeva. Tiene que haber, mba'éicha mba'éicha ja'e va'ekue ra'e ko kueheve. ¿Qué, qué dijo el Mesías? ¿Qué dice la, la, la Torah o la instrucción o el mandamiento? Mba'éicha nde mba'éa la oadmitía nde bíblicamente la rejopoi hag̃ua? Adulterio. Ahí está. Ahora, después separación es otra cosa. Ahí sí, cuando hay incompatibilidad, napeñontendemo'ãi voi. Eh, napeñontendemo'ãi voi ha ha'e ndoikuaaséi mba'eve, nde eroviase, nde eñembo'ese, nde ehose, eleese, eguardase algunos mandamientos, he'i ani ndejapu, he'i nde nembotavy fulano-pe, eh, no. Ha upévare ijargel, nde trata'i, nde trata vai, ne humilla, nde reko asy. Bueno, upépe ja ndaha'éi matrimonio, ja ivai. Ha noiporimo'ãi voi arreglo ha ivai voi la cuadro. Pero ndaipóri adulterio. En ese caso, sepárese, ikatúi nde esclavo de él en esa razón. Pero upéva ñande jaexplicapa ndagueviséingo chévy. Entonces acá me están, ya que con el verso 14 pe están haciendo la pregunta de esto, no unáis en yugo desigual con los incrédulos. Esto podría significar que si uno de los cónyuges no está de acuerdo en la fe que uno se puede divorciar. No. Ya, ya te expliqué. Bueno, ¿qué compañerismo tiene la justicia con la injusticia? Acá Pablo está hablando. Ahí. Mira, a mí, justicia con la injusticia o aparece jey. Ahora lo que entendieron, el, pehendúa que predicación de viernes guare, ya pe entendéma. ¿Qué compañerismo tiene la justicia con la injusticia? ¿Quién es lo que hacen la justicia? Los que obedecen al Padre, los que obedecen su palabra y su mandamiento vigente y establecido para nosotros hasta hoy día. ¿Quiénes son los injustos? No, mba'e, che, mba'éiko ndachejapumo'ãi osegi ijapu, mba'e no robar he'i chupe osegi omonda. Ani adulterar he'i chupe, no, péva arriero de ligencia, no, péva ijapu, mba'éiko. Eh. Hay mujeres que adulteran también. Hombres que adulteran. Bueno, entonces, eso es injusticia. Entonces, nde la repracticátamo la injusticia, o sea, nde repracticasérõ la justicia, ha la ne irũ ndopracticasemo'ãi o ndaha'éi oĩ upevapegua. Ha nde ko'ág̃a eĩ de novio, upépe si katu ha'e nde, etrosáke che a. O etrosáke kuñataĩ. Cortáke che noviazgo porque después de casarte no imposible. Ne ména ndohejamo'ãi nde o ne rembireko nopermitimo'ãi nde porque ko'ág̃a voi pyha'e upe ndoikuaaséi mba'eve hína. Porque está en injusticia. Está la cosa del mundo. Opractica la pecado umía. Bueno, ha nde nde ya ejaposéma la cosa, ha ne'ĩra remenda. Entonces aníke ikatúramo recomplica la nde vida espiritual ha reikuaa porã hína nde ne mba'éicha tio nde trabataha ha remenda jeýta hese. Péva ndévo. Duele decirlo, pero hay que decirlo, vamos a ese punto. Pero no está hablando de los casados que se divorcian, no. Ni, ni, ni. Otro, otro. Pe upéva peike ka'ay ha Torápe che omarã ndajavýiramo era capítulo 5 upéva jatratagui. Dos, tres audio ijapo acerca del matrimonio, mba'épa la divorcio, en qué caso, mba'épa la adulterio, mba'épa la fornicación, separación, nambrena. Uy. No, y tremendo, a ver. ¿Y qué comunión la luz con las tinieblas? ¿Quién es el que está en la luz? Que hace lo justo y lo correcto, que cree en el Mesías, ¿sí? Y que está en santidad y que es santo. ¿Quiénes son los santos? Apocalipsis 14, 12. Los que creen en el Todopoderoso, creen en el Mesías y guardan los mandamientos. Hey. Sencillo, vea. ¿Quién está en tinieblas? Ya por lo contrario. Ma, yo llamo, la ya, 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 Unirse en matrimonio con los que no son de la fe en el Mesías, conforme a las Escrituras. Es, no unáis en yugo desigual. ¿Cuál es el significado esa? ¿Por qué hay un rechazo de los gentiles y de formar familia con los gentiles injertados en el reino? ¿Por qué hay un rechazo a los gentiles de formar familia con los gentiles injertados en el reino? A ver, cuando acá yo no veo que Pablo esté rechazando o de o alguna persona incrédula. Entendemos la heresía, ¿por qué hay un rechazo a los gentiles de formar familia con los gentiles injertados? Gentil pagano, o sea, un gentil que no cree en nada, que no vive una vida santa, yugo desigual y un gentil que sí vive en la vida santa, que está en un gentil santo allá. La heresía se te convertía, no convertiría. Ya jamás yo al derecho, pues no no está confundir. Ya se la entendía la por Pero Pablo cuando rechazáis a ver la no convertiría. Algo ñande no imagina la ya entendé ahí. Algo o algo o asegurando el futuro espiritual de avisando guay. Ani remenda la no yerovia era peteĩ gentil pagano. Porque pan de trabata, de guata, mba'éicha piko famoso ahecha che péicha pe ta'anga'i omoĩ hikuái peteĩ guéi ha peteĩ burro ha oarase pype ha desastre. Desastre. Noñonguarái. La burro iñaña oisu'use la guéipe, guéi okornease chupe ha no ndohoporãi, no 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 ndotiraporãi. Ha upéicha lento está ahí la matrimonio, upéva ndéko la he'íva Pablo. Pablo no está diciendo que le está rechazando o que le rechacemos a los que no creen, tampoco eso. Se respeta la incredulidad de ellos, pues ha'ekuéra orrespeta la ñande fe ahí. Pues ikatu jajevale ojohe. Podemos hacerle a ellos favor, servirle ellos a nosotros hasta ese punto, pero en la fe pues el tema. Obviamente es la diferencia. Y cuando dice Pablo, anína remenda la ndoroviái, taha'e kuña kuimba'e nde'íri nde erechasa. No. Ha'éko asegura nde, o sea, nde remendasetei piko la vos estás de novio o de novia hína, ha remendase hína la ndaha'éiva creyente-re. Mba'e promesa ko ojapo nde ra'e famoso después me convierto ikuérape. Ejopýna chupe. Navéko ndoprohibíri upéva, porque ikatúramo nde ejapo oĩha porque nde trabáta. Por experiencia, cuánto piko hay, ya se sabe todo ko. Jaikuaapáma ko che ama, o, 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 o che hermano. Ya se sabe, hay experiencia de personas que, ay, mi amor, pero vamos a igual, yo te voy a respetar tu fe. Ay, na. Omenda hikuái mba'e iglesia, mba'e Biblia, kóva la vyryrýpe. Chau. Le jodió ha Satán. Hmm. Péa neo. No es acá que Pablo está rechazando a los gentiles que no creen y están favoreciendo más a los gentiles que creen. Pero otro tema ahí, la, una vez que nde guerovia al Mesías, ha reinjertado en, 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 en el reino y en la, en la ciudadanía de Israel, según Efesios 2, 11, 12, Romano este, 11, 17 y 11, 24. Ha Segunda de Corintios, podría estudiar, Segunda de Corintios 12, 1, 2. Pe hora he'i hag̃ua, vosotros ya no sois gentiles. Segunda, Primera de Corintios, si es segunda ne'ĩ ya. Es la primera, es la primera, primera. Peẽ ya, ya estudiamos entonces, ¿verdad? Peẽngo ndaha'evéima gentiles he'i. Ya tamañamigua. Sí, 12, 2, Primera de Corintios, ya estudiamos, ¿verdad? Sabéis que cuando erais gentiles, le dice a los corintios. O sea que upéva ñande ya, ñandéntema ja'e ñandejehe las gentiles ha'e. Pero ese es un estudio, hay un estudio que se llama Nuestra identidad verdadera. Bueno, entonces aclarado, vea, Pablo no rechaza, no rechaza a los gentiles no convertidos, sino oprevenisente ñande la ñande vida espiritual. Ñande protege del problema que puede venir después. Bueno, y es un consejo, no es un mandamiento. Para una mejor convivencia espiritual que forme matrimonio dos personas con la misma fe en el Mesías. Y punto. Ha remendasérõ la oime añete la no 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 pues oñeconvertíta ko ha he'íngo che oñeconvertíta ha ko'ág̃a oĩ desastre hína ha bueno ejopy katu chupe. Emarka katu la libro hũ. Upéi ne ág̃a ja ñahendúta hína eoramína che ména, che rembirekóre, socorro. Pero está advertido. Por algo se dice esto. Eh, transliterado y será posible, digo que no. No, no. No hay caso. ¿Será posible, Pico, que no nos vamos a entender si mi novia no es de la fe? Anina, he'i. Eréma oĩvo, hermano, mi novia, hermano. Emborretiráta valicha. Nda'emo'ãi nde la iñemborretiráta. No, ikatu mba'e no, che no quiero prometer nada, che. No quiero prometer nada. Jahecháne péva péicha, ya dije lo que tenía que decir. Y una advertencia. Alguno ko ohóta nendie la iglesia, ndaipóingo problema, pero después, pues, la conversión, pues, jetu'u upéva hína. Sí, hay un varón que se va con la hermana de la iglesia, ha'énte hermana, brena, omenda, chao. Oproivíma tu la hembireko. Y hay mujeres también. Sí. Ay, no, oho la novio ndi no, chaka oho ha'e oguapy la iglesia. Upéi omenda no. Ha'e la comandante ra'e. Oiko ahí gua. Pejéta che no gua'u. Bueno, ate ya opátama, opátama. Ápe aleéta ñande ko último ojyra ñande transliteración según la exégesis y que ya por lo menos ko transliteración ajapóta nde ave. A ver, ko marcado kuri. Podrían unirse con los que practican la justicia, con los que se rehúsan a practicar y vivir en armonía. Podrían unirse los que practican la justicia con los que se rehúsan a practicar y vivir en armonía? Se rehúsan he'ise ndojaposéi ojerretova, ndajapomo'ãi, no, ndaha'éi chéve avegua, ndaikatúi chéve ajapo. ¿Saben, hermano? Hay, hay personas que ya estaban en esta verdad y hoy salieron otra vez porque ndokumpliséi peteĩ, peteĩ mandamiento sencillo, increíble, increíble. Ni ndoperhudikamo'ãi chupe mandamiento, mba'e mandamiento voíta la ndeperhudikáta la ekumplírõ. Estamos hablando de esos mandamientos que están vigentes para nosotros los gentiles injertados en el reino allá. Ha no, ha oheja. Increíble ha ojapórõ mitã guea. Ojerrehusá, sí, y eso es rebeldía. Lo siento. Aunque diga, no, che a lo mismo te adoráta, aseguíta, pero oĩ mandamiento no cumpliséi. Ha ojapose, ha ojapo jey voi ocontradeci. Pero aún así él dice, o ella dice que le sigue adorando y que el Padre igual le escucha. Ha'e he'i, ha'e he'i. Pero la escritura nde'íri ndegua. Mba'éicha pio nde. El Padre he'i nde, aníke péva, aníke amóva, péva che ra'y, péicha ha oĩ ñandéve g̃uarã ko'ã tiempo-pe pe mandamiento. Ha nde desobedece ha no, lo mío nde che rendúta ha'e. Socorro, che ñande retovadoseve pio ikatu. Ikatu pio retovadove michĩmi. Bueno. Eh, bueno, ese jahejána pe pe 14, pe 15 pe jaikéta ág̃a otro ápe oĩ alguno podría vivir en armonía el Mesías y el bueno, mba'éicha pio bueno, eso es lo payesero. Japu. Eh, eh, famoso. Eh, ajeju ave ya ya ñañembo'éta nde Ñandejárape ha ha ou otro aju katu ah no después bueno jajapóta nde trabajito y el amigo ndi che ha Satán ndi aĩ aĩna jajapóta nde la amarre los dos ndi gua'u ha'e mba'éiko mba'eichagua serbio péva eh mba'eicha oiko Ñandejára la eh, lo mismo te otolerapáta ko'ã gua'u eso es una mentira falsedad de falsedad oĩma Japyta ave. Ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko estudia aragua hérava hína Karai ha Torado hermano-kuéra. Shalom bendiciones hasta mañana mante.